Roedd Esther wrth ei bodd yn dysgu am y gorffennol, ac mae hynny bellach yn rannau dyfodol, diolch i'w ffrentisiau. Roedd gan Esther ddiddordeb brwd mewn hanes erioed, ond roedd swyddi yn y sector treftadaidd yn gofyn am brofiad ymarferol. Felly, wnaeth y dewis doeth i gychwyn prentisiaeth, gan o'r cyfle i feithrin sgiliau newydd. Erbyn hyn, mae'n cydlynu ymweliadau ysgolion ar ymddieddfa lle mae'n gweithio, er mwyn rhannu ei hangerdd am hanes gyda chynhedlaeth newydd o fyfyrwyr. I weld beth all prentisiaethau wneud i ti, chwilio am Prentisiaethau Cymru, dewis doeth.